Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Iyore, me and you no get problem. I just come advise you. Ehen, Iyore no go me. My dear, Iyore no go ba. Keo, keo. So, my people, Iyore, yesterday now I see your video wey you do. You know say I dey always dey say the truth. I no fit talk say me and you no dey in good order, say make I no say the truth o. I go still say the truth. Me and you no get any problem. And because of the way wey you dey do, when you take merere gboto, na im dey make me dey come out for you. And e get one stupid person wey say be Ade. E use Yoruba name take open YouTube. Ade Adeola, Ade Abiola something. I no look that video well. E say, I no check the name well. Something Ade, then the surname now I no remember well. So that Ade, e say video dem no put Iyore name, say the video no dey get head. That your mouth, otiohiamu onu, leprosy na e go hold that your mouth when you take talk am. The time when Iyore dey use our Oba take dey brush teeth every day, you no dey there, you die that time, be you dey for prison. Uye kan bege ni eze wara to mu ebege ni. I dey ask you. I know say you be Benin o, or you dey hear Benin. You just go use Yoruba name take open YouTube so that they will think say you no be Benin. Na so all those fake account people dey do. So you think say if you come talk that one, I go come dey insult Yoruba. I no go insult Yoruba. I have reason. Yoruba woman dey for my house. I pay dowry for Yoruba woman head. So that Yoruba woman na nice woman to me. Na my daughter sef, no be say na nice woman. It's my daughter, my daughter-in-law, na my daughter. The place when I put my daughter, na there I put am because e give me the maximum respect. The respect wey e suppose to give me, na im she give me. Dem train am well. Because of that, my daughter, wey be Yoruba, so wey marry my son, I no wan insult Yoruba person. Because that my daughter, dem train am well well. I no see person wey dem train like that. I no know say dem still dey see this nowadays girls wey be say still get good character like that. Because of that one, now I no fit open my mouth make I dey curse Yoruba. That my daughter, e come from, im father come from Ekiti, while im mother come from Kogi, from Ikaba. Na im mother. Dem train that pikin well well. Dem train am. No be pikin wey im merere gboto o. No be speaking true o. No be thinking bad. Better person. So you, when na Iyore send you message o, now you say you wan come say, Iyore. Who be Iyore? See am, make I tell you, if Iyore send you message or you go dey collect okode for im hand, that okode go purge your belle one day. You hear? Na wetin I come tell you. I no go curse you because you be agabagebe. I no know where you dey, where you come from. But if you try am next time, I go come take your head take sit down. Na so e be. So Iyore, I see that video wey you do, where you come dey shout, dey cry, dey shout, dey shout. The time when I take see am yesterday, I don already prepare to lie down, make I sleep. I say no, let it be today. Me I come talk to you. My people, if you don't know some, you know, video ni ni mi eni. Oga gele ya nwata, igo, wa je mo mo gi, wa gele ya gi, be ni me je na me se ti je mo mo gi wọn, because you Osalobua. Iye ti create iya me ma igbo wọn na kun. You understand? Aje, eyi mi yari omo re, aje gwasa yari omo Osalobua yo mo ya go ma. O ma keke do me, o do go ma be ni ku no wu. Dado. Wage je mo, aje mo, e mo mo gi o ma. Ana be tie, me be tie bo no mo. Onwe, e priye ni o ka tie bo ni bi e, no yari go be Germany ba ni. O se na return e bo ni gi bi e ni. E ni ro wa, e ni wa suffer, e ma ze ni e ma we. So, ni we na tie ni we gbe. Obi no kavan, no kavan, e be kavan. You understand? So wa ge ga tie bomu. Wa na we mi ke mi be life do e ga fi bi wa jo. You understand? Wa la ho wo wo ibi edo. Wa ge je mu mo ya gi o. E o ma, e mo, omo, e wan je gwo sa ya ri omo re. Koma ko anu sa lo ba ri omo na. It's a blessing from God. Osa nyamu, omo na gbon na, o nyamu. You understand? No e ke, o ke won nu dan. Ehen, o si e. So, jo do we na iga ivie tie ni ka o. Eni ka o, or maybe the fake one o gwe ba no wa ati o. We na iga vie ga so ni. But I think we la dia be there about 6 or 7 months ago. Na ha we uha wane. I even wish you congratulations. So don't ma be do ta now. Ima me the video ni aya ti we agan o. Iya we no wan ko no be ti wa ge ma be support eh, because o ma ni o sa lo bua. Ni te ma ta igwe no kin gwe na si ame ta ite ma ita mi no kin we no kin mi ta na ge ma. O sa lo bua we kin no de mo no ma. Ama iwo mari obo we do ivio. So eri ono. I make na na ni mo de. Ama igwe ijore ma setting ye kiba ni no ya ide. So wa ge ya igio. Emi no gwa wu ni we we no no wa gwe gun wa gwe gun direct. Ogo mo no ro ni wa wa ri eyin we re. Eh, but we ga ati eni. Oh, jo mana do bodo je mo mo ya gi we by this time. We o ma bi o do ati wa gan. We la dia be dere no hu ha ma. Omo no gi be ha ma na eh. O ma ni ye agan. Eh, agan ni a. Ah? Do mo na do bola dia be gena na igata mo ta ma we u ha ma na o hu agan sa lo pa mo eh. Eni o fi eni we we ri eni. Me no sa lo pa ya fi eni Sarah we ri, Sarah fi do ya ke Sarah. O ya fi Abraham. Do ya ke Abraham. You understand? So, o fi eni we we ri e. U ta ma gbon o fi eni we we ri e. Very soon. I me gi expect ni agbe sigo sigo no because around that time May. Oh, ya ka wu mama. Yeah, it's true. That kind in May or April, you know. Okpa wu eva. Oh, ya ka wu mama. Maybe your money ga say that, ko ga ni, ko ni a say that kind 3 months never again, 2 to 3 months never again, man. Huh? So, don't mind the butter beg, be ni ananya we agan. Oh, you have to prove it for people who go agan o salobo afi ni we we ene. You understand? So, ege, egbe me do ni seti balo we gbe be no do abalu we gbe be de be na be ni ya gbe we na so na ge ni ya we the video. But na so ni me me ni. You understand? So, my keke ni gbe me do ni balo we. My keke ni we be do ati ebojo o, ebo nu we ti ni. Only my dey concern me because I ebo nu we ga ati ni ebo. We kwe jere, e kena ebo no re na, o ga ebo no we ru asu, be go you asu ni jani yes gi e, abi mota. Abi done something like that. Any fi ye ke gbugbe no pe. Because ya ma ge we nu je. You understand? A wetin ya ge, e kena na mo ebo gbugbe. E ba ni ya je. Ki ya, ki jani yes ge ke mota no ka we ki oba, be ni ka oni ya fefefe. E ya mu gbugbe. Ya ya polo we ya na si e, e peti lo enu. Uwe mia mia. E bo ni we gide egbe do ati. E ya fi ye ke gbugbe ne pe kede ni ade ni a. Unless a photocopy ni we vio Yoruba ni nu, we ni ya pe vio Yoruba mi ya ku eni. Oni we ga ati o. Don't you know? I'm less concerned about that o. Oge we man, we wa te o, you are just wasting your time. Eni gi, eni dede kun eni we ye ye. O kun we nu wa go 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 nu vie sa ge eni dede ze ju we. You understand? Oni emi ni we ni le do tama. Because u ha ene wu ha ma. We all are expecting na do pe si wo si wo na do ati we jo momo. You understand? Oni me gi he. Maybe from now till December, I got we jo momo no. The special grace of God. Do ma na be aje be ri oni wa mo ro pro gbaga wa be gi o ma. Oge agbon ni me gi o ma e. Una wa we mi direct, I talk to you direct. Oge gbe ni do ya je momo ya gi we ni me setting you no wani. I do ya gi o ma ni, I can't do that. Iyo saloba no re mo gi o ma. No saloba be ri mo saloba ri e me. I ma de, de ta be de gbe i ga mi go ya de. You understand? The private jet ni ma ni me go de, me ma mi go ya de ni a. I ma zin gbe, gbe yo te bi anu. So, i me ge be ri oni. You understand? So, eri ono ijore. Aha, na be mi okpa ne. No dion we live video later we. Wu wo e queen of Benin Kingdom. Jore. Wa ya e queen of Benin Kingdom ne. Asono du onu. Gege 12 wa. Saka me igbo e ba gbon. Wu wo e queen of Benin Kingdom. Wu wo e queen of Biafra. You understand? Ebe queen of Facebook, queen of Biafra. Ukun. Benin Kingdom, your queen we wo wa we wa ni. Ukun. What can we can do say when I be queen of Benin Kingdom? Uwe ye gbegbu we ye gina. Bengbe mana ewe mi no heke uwe ye gbegbu we gina doa. Uma ewe mi no heke na you can never be queen of Benin Kingdom. We na ya we mi no heke na ya na ki si wo bola kwa ni. Ana ki homo tonu gwe gi ne. Ehe. Ado we aku we bakpa. You can never be queen of Benin Kingdom. Se ti an o e. Uwo e bari no wo o e ari abe. Or maybe only we ti agbegbe ri. And you can, that kind thing cannot happen. I can remember one time who umi na no mama no umi na. You understand? So you can never be. Ah ah, ọmọ náà rí ọhán kẹrí ọhán mẹ náà kan tó já mú jàjẹ ẹkọ ọgí manu. Just tire o. Uhe na ya gbegbe agia na Burkina Faso according to your personal person. Do ya gbegbe agia be Burkina Faso do la e Paris. U gbegbe gbegbe be Paris. O eje wan kpokojo, obi gbodo la lo. Obi gbogi la lo ikpoko ni je wan kpokojo na. Onu we hen ha wo hen ya ya we kunyi be bu meni. Edo nu zomo. Edo na wa ire. Take your time. Take your time, Ijore. Don't say that type of thing again. You understand? When we are telling mana be do. Ugbe so that mama ho no gwe gwe. Wa ho wa go wa seek attention. No ma ya gwe gwe. O se una wa be ga wa be wa won. You are looking, you are seeking for attention. I know you are seeking for attention. You understand? So don't seek for, if at all you are seeking for attention, don't ever seek for that type of attention. You understand? So take your time. You are never a queen and you will never be queen of Edo or Benin Kingdom. So bear that in mind. Ibe tama gbe ema ne ema no ye mo mo ya gbe wo kan ono ti we. Uma keke nu pe be ti e bose because sorry for the time ya we yan o salo bo awe. You understand? Emi no ga se to ga se. O salo bo aka wa ga wo mo bo e dagun wa ga mi. E o ma ro poro pa. O ma ro poro pa. Yawe agie no gie gie yo no gie gie o akono fu agie. E no gie ma won sa pa gie ma no no bi o ma pe. Agbon ni gie ma we ma de na hwe o. We ma wa agbon ni ma de na hwe. Nobody knows tomorrow. Ye ye mo mo gie mo wa we mi dan. Ita mo we mi nu na ma. Mi abe wu be ta ma me agba koko correct egbe. You understand? So e ma no do gie mo me I believe what am I say. You know. Yeah, wa we say abi wa we so salopo ade ba wa. So I believe we ama ese e no e ya gi o we ni. Be ni me ye me ti gi o ma, ise ti ye mo mo ya gi o ma. You understand? Ise ti ye mo ya e mo mo ya gi o ma, we go ye mo mo ya gi o we. I can't do that because ise ti iya me ke can self ise ti ye. So iya ni gi o nu, just forgive them. Enu do atie bo because abe boni we do atie ni enu we ya swe ni eni doge edo ni no eni fi ye ke gbuwe no pe. Eni we wo do je yan re he wo we do je yan re we bu. E me ye kere me ke he media ni je si ye he me muta no ka we ke oba we ya. 1977 aye bi we be ge ni abi ya mu first stack. Dori 1977 aye bi we be ge ni. Agbin ya ya ga se we first stack e ji me se we first stack ni ma be ge ni. 1977 ma bo ten be ge ni. E we first ya ke first stack na ki o first stack e ja ni yesterday. Ta ji ya re ni ya a je ere na mu first stack yo. E mu ta no ra no ka we ki obo no woro e ring road ni. E na ge mi ami e di statue na re ba. E wo je ere ijore. That colocacus brain we ni. Oke ke nu tota nu we we e wo je ere. Omo ko ma no gi nwa ne be do no gi se do ni no gi ma mi muta no ka we ki oba ni. Ero oma ho e. Ero. Omo me go pa na ya mi ami muta. Ide no kpokpo the same thing. Amo me go pa na ya mi ami yen go te do ni. Igu wo gi do mu eru ka we wa hia present egbe uwe udoji ya kun go be we bo. Mu bi gbo. Fine. Agbon hia egbe yen we Jesu, you are saying the truth. O wo ji yan re e uwe. Agwa ama there was never a time na ya mi ami yen. Amaka me mi ya hie hie. Be hie Christianity no do mwe doria. Iya ga o imi egenede. A ga go iya o imi. Iya vie mi ya nyo boga we muta vie mi ya ye awe muta. Ema ni Ruselu no ma setting je ke na we muta. Yo eme ke ni na yo Nsogbu Park that time. Ema ni be iya ni reri ya no me ke ni na we be side Uselu Park. Then iya ni be re side there, maybe from Uselu Market, our area Uselu Market ya sa gbogbo. O me ke no be gbogbo. Any do awo Uselu Market o me ke ni abe ga vie mi to represent ya back him ye by that time. To represent oge muta ni ya so ton ya. You understand? When gena ni a pastor ya gi so ton na ni. Ya gi so ton the normal thing na take away ya gi we. So mama go pa na ma ya jin are o ijore. Ma koloka cause brain we ni o keke nu correct. So eri ono o ijore. Uha oni gbe ni re to tamo igba gbo ni do ta kia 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 kia. Igba ta lo beri oni. So won as they are correct o ma na correct o. Won oho ni bi abe miscreant o abe gullible followers we ni abe do ati ite bo ni jiyan. Ibe la din do gbogbo jeri yan bi jiyan ho. Me slack. Me afera afi me si me mana me na afi na afi afera na afi me na wa me me ige paracetamol me na afera ni go away. Egbe me wa dey weak me na wa me me pa wa deliberate yan ni. Egbe me wa do this wrong. You understand? Me pray na wa we me ya we me la wa me me. Pray na lie o. Na you setting when I la jan upa ni me la jan gba ni from now till January. Una la jan upa me la jan gba ni we. Eme ni me we mi eme na eme we ni ata mo eno de ifi an ye ha. Okpa ta wo eno de until you come out again. Ike do te no pa. When you ya la jan me eri han we ya te no pa. When you de gbe we ya la jan we de gbe go e. If I still need more information, in the baby thing, and I will tell me more information about you. Ma wa run wa mi every day by day. They will still tell me more about you. You better my what that phone. I know I don't want put your matter for this one. Ori joro okpana. This is only jore. So when you do tell me jore go very no. When you ya gani, ima sign e ma ni gie mo mo gani waka bogu wa gu e ma. Wa get try gbin very on. Then on the other one, na we a queen, you are never a queen and you will never be queen of Edo State. Bear that in mind. Yahweh queen in name, wo wa we ba. It's okay. Like that. Mama. To, to. So, if you ya bolofu aba ojore. So, oni fo ba jore. Ni me me be ni ha itamawe. Iye me me be ni atamawe. Do na ibe wo be do be ni. Ni ge na be we. Ono ma te kaka bo we. Oge nu na so ni o ma we. Ina do mi ne o ne odion way of social media do na wo we queen. Ina do ri e bai. Nu na vie ni, nu na go ni, o ma we se because before me ke do deliberate je me, i ka mo e skin no gbe do we. Or say capacity ni a na gun a, i do la jen do gun a. O ma say the capacity ma na we se be dio, i ka i ba she. So i gi Johnny Eva kugbe, ona bo ma je be we fo se na we i ge. So i ge no je. So wa ta mi ya, we ni a do aro bi we ni aro bi re ya bi jin. Wa e no re bo wa e no ya ya re. So ni a yo mu e tota we be yo mu e be ya tota. You understand? Yeah, you went tota no do kin for 7 years you went ya tota. O do kin bedside. O do awo. Eri yan ya kin. Igbe wa ewu. No wu ma sorry. You understand? So you know. Ni igbe wa ewu. Beto no wu ma sorry. Because ma kporu no sugbe. So wa no gwe edome gun mo gugun. O se na gwe bi sangun. Wa no gwe edome gun mo gugun era yen je mo gugun. So eri ano. Area wa se o, my sikita. Ogion Batu of Benin Kingdom. Bye.